ma è la posizione che non sto sopene io stamattina si se non so sopene sono morto se non so sopene sono morto se non so sopene sono morto ma cazzo mi fa vai giù dritto stai qua seduto non ti fa niente la moto cosa fa tutto qua stai qua stai qua